Kamei luan kabam hei kalai ta the, nang sa tu akai dang khou na rui na. Akai dang khou na the, nang sa tu. Silou hei tu ta kan the. Srinivas Puri pa the kum de, sui na silou the, kumna sei kum ni. Sui na tu ta khang, guayna guang sui na guanglou kum ni kum the. Rongmei nurse, Delhi khou bammei guay, galaumei guay, ganv khou kakhat bammei guay ta ni. Mathang mathang khou kumna puam hei na thau ni sui na. Sui na tu na. Kumna khou tu tei aziak hei na karian the. Decoration kahouh thau ngai the, guayna. Hou gaymei fresh. Hei the hall hei khang khou. Rui sei tuang spot. Pi kanei rui na taw hei. Guang rey na chu de church. Church khou lam za the. Hei the sei tuang spot hei. Hi, hello, anei. Guang gay mi. Hei rui na, nang tuang puan ni phungc twna da. Oh. Tana gay hang gang de, mei rui na. Ramh guayna ready sw ngam the, banner makna taw hei kakhi bammei thau dang khou nai tuang cho banner tu. Guayna ready sw ngam the baihmei guay thu. Ras kalun gay pang the. Decoration is still. Tang, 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 tang. Khang, khang ke bam ni nai. Khou kom nai bam ni ho. Tana gay ha ning de Apollo, Apollo. Apollo team. Seko na bai mai na khwan de. Hei rui na Murari team. Masei guay o guang gay mung ni baihmei junior pang ho ho guay ni. Bia. Gan teu gan. How pa de, how pa de. Dustbin ka tei. Adam re thing. How ma khou phone na ngai. Si makeup ram sui gay luai the nurse guay. Hello, hello. Reception bam. Lu cham kha ta practice bam gay tuang the kaniw. Ngang thau pou. Khayo party ta. Left, right, right. Left de hei ta tho. Hei rang gu rei tu de, hei gu kia. Hei rang gu rei tu de. Stage gu mei ta. Hei gu mei tu de, nang ni tu gu mei ta. Atuang camera kha sin than ni se ko. Atuang slide kha hawai ni kum de, presentation ni. Details de. Oh, madam ta ko how bo na. Madam ta ko. Mei hei Ruangmei Nurses Day khou hei thowkumhmei na laalou ni the la nung e twna kumna bam e. Thau ya. Tilou kan the, oh. Tilou kan the. Just slow and steady, okay? Anai, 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 how gang ka tong, how gang ka tong. Hello. Xin mong đi. Yes. Yes, yes, yes. So it's in Vlog, your vlog. To these people. Meet the dance troupe, ladies. Number one, number two, number three, number four, number five. This is where we do have our exit over there. This is our program place now. Our programs are taking place and now everything is now ready now. A photographer here. Some special guests. Hello. Yo. And others. And that they are using my computer. Meet the operator. Hello. Meet everyone else. So now, since our tour is finished, this is how everyone looks like. Meet everyone here. See. Now, finish. Benjamin Pamei, President, Zeliangrong Welfare Association, Delhi. Kanei khou, Lu Doctor Lana Bolmei, Advocate General Secretary, North East Support Centre and Helpline and Founder Director, Panmu Foundation. Kamei tu guang dawlouna bam di hei. Kathumhmei khou tei, Lu Doctor Marin Joyce Bolmei, Co-founder of Faithful Biotech. Kadai Candle lighting ta tan, candle lighting luai pi ganv khou, guayna oath taking tei thu laa cham dat puni. Candle lighting luai pi ganv khou, guayna laa pi. Pledge myself before God and in the presence of this assembly to pass my life in purity and to practice my profession faithfully. I will abstain from whatever is deleterious and mischievous, and will not take or knowingly administer any harmful drug. I will do all in my power to maintain and elevate the standard of my profession and will hold in confidence all personal matters committed to my keeping and all my family affairs coming to my knowledge in the practice of my calling. With loyalty will I endeavor to aid the physician in his work and devote myself to the welfare of the care. Meic guayna tei thungc ku the. Kai datmei tingkum puni, khou guang datmei tingkum puni, heikumna, hei kasuang gaymei taanc ranna taanc khou twna, ai karian tuang e, tuang khou e. Neimei khou Lu Teresa Kamei, Senior Nursing Officer, Lu Naya, Lok Naya Hospital. Ai rui kawloumei zam serial wise ta dinglou kham o. Apui Indrani nang third bam de. Ai ke lo ni thai la khang e san bammei na. Sorry, moderator tina strict swmei the, rules khou tan mei na the. Kaneimei khou Lu Teresa Kamei, Senior Nursing Officer, Lok Naya Hospital, pat kan tha. Guang mei guay thu kum skip swmei ru ni. Kumna kathumhmei khou Lu Ningthuiliu Kamei, Transplant Coordinator, Artemis Hospital. Padeihmei khou Lu Sarianliu Kamei, Nursing Officer, Doctor RML Hospital. Panguhmei khou Lu Kachanliu KC, Nursing Officer, GB Pant Hospital. Chaneimei khou Lu Athem Kamei, Nursing Officer, GB Pant Hospital. Tachatmei khou Lu KG Hana, Nursing Officer, Sangram Vihar Dispensary. Sakiumei khou Lu Machunguangliu Kamei, Nursing Officer, Safdarjung Hospital. Ruhmei khou Lu Thailuna Dengmei, Nursing Officer, ILBS Hospital. Rukhatmei khou Lu Thainiliu Monica Rongmei, Nursing Officer, Doctor RML Hospital. Kumta, rukkaneimei khou Lu Thaimei Kaizeiliu, Nursing in Charge, Radiation Oncology, Fortis Hospital, Gurugram. Guang mak kha hei ne. Gay the kumta. Lu kathumhmei khou Lu Helen Kamei, Nursing Officer, Aruna Asaf Ali Hospital. Lu kadeihmei khou Lu Marei Gaymei, Nursing Photo tei kam bam tha. Identification tina bam o. The guest of honor. Guest of honor de, aniu tuang ma'am ta kanei mazai khou pat ding lou kham tho. Mei kaguay ta luailou dat kan e, sai ta aniu special invitees ai ta mention swloumei kaguay na ta ni guang na ping kazauhlou dat lo. Benjamin, Pastor Kenneth, Maximilian, Mei guayna, reni kacham kadan tei la cham dat puni de, mei guayna mai sw la ge, taw mei lam tu tina special invitees guay the. Lunch break khou ruina ready sw mak the, taw thu. Lunch time. Alana Gonmei, Advocate General Secretary, Northeast Support Center and Helpline, and Founder Director, Pan New Foundation. Third, Doctor Marim Joyce Gonmei. Co-founder of Faith Hill Biotech. Next, Pakhon Kumpau Swmei Lu Pema Luanmo, Associate Professor, English Department, Dayal Singh College. I request Lu Pamei Yalmo, Associate Professor, to come. Next, Senior Pastor, Zeliangrong Christian Fellowship, Delhi. Maximilian Pamei, Development Officer, LIC of India. Pau Benjamin kamei ready swlou kan ni the, palou kan bo the lou. Okay. Kum the next khou aniu tuang banner designer. Banner, sorry. Drama daw hei. Hei, ai na shopping ta bam tuang. Ni shopping ta bam tei. Mei ngang sw thau na, chest pain sw thau puni na si, heart attack tuang acting sw puni na si. Okay. Sarojini shopping ta bam kha. Ni program kamung ram gay ri se, kandih khou program kamung ram gay ri se, ai tei na kukau ta tiam, ai tei na kukau ta tiam. Tat nimei khang thei ban, kupu thu pading the. Almirah kathumh pading the. Pipa khang mak ko. Pipa khang mak da ra, mak da ra. Twna guay tuang ni na, ya, Delhi khou bammei twna guay tuang. Hena bi. Twna guay tuang si hian ni ai. Mei hei heart attack sw nimei patient ni, hei rui na dek, hei doctor tu. Ai na bed nurse sa khang the. Okay. Bed nurse. Bed nurse. Bed nurse and good nurse and she is my patient. Mi ni la ta. Kamung gang na the shopping ta ra khou. Pu da kamei ba ta hap da ni mak khe sa tiki. Celebrity kumna bam tuang tho, ai ta pu riang kanei ni mak khe sa tuang. Last time khou kading thana khou. Last time khou kading thana explain sw na. O na pi ni la zam answer khou ni Salman Khan quote kanei na di tu. Ai ta sa da. Katrina di nai ne. Ai ta Katrina tu ko. Salman Khan le zam nu. Salman Khan le zam nu na sw na. Ai Katrina ta bo kan sw lung wan nung de. Sw ni how gay, ni how gay. Patient pui ni how gay. Sw ni sw gay tam gay tau, all the best. Thank you. Nang ho tabui ta. Saren me mai ram si si. Dong, dong, ram dong sa ni attend. Si hang ra ni ha ho. Saren me complain na sw ni ma. Tabui complain sw ta. Kaniw ni patient ta priority ti mak mai, careless sw mai ni. Khup khup kha chap chang sw. Thuk leng di na. Oh, chap chang sw. Experience sw nung guay. Sian pet sw bam tuang ni ke. Sian pet sw bam tuang ni cho. Hei tuang di ho ti ni di na. Live na, okay. Video. Mau bai ta pak di toi, krim. Bai ni mi tuang ngau ra kha. Lu re. Galai krang ma mre ding tu. Lui tu lui ding hi toi. Wa, ne tu kan dai. Mexican ni, Mexican ni tuna guay kani sau song lom. Mexican mei tuna nung ku sarul lak ding tu. Hei ku ra bu di thai. Ruangmei ganv nung guay ta te ta ra. na tu gay de. Thui, thui, tu kan na. Kon ngam mak thi tu e. Nang ni la tu. Tu ngam mak tu kan tu da. Tu kan na tu pa. Na kan ni doi. Ite la ko tu, ite la ko tu, gyan da na ko. Please don't block us off. Na tu tho, video nam lou te. Yan tu kan sini ta tho. Na zang sa rai. Na tu rai de. What? You know Rongmei? Yeah. Okay. Na tu gai de. Na tu gai de.